No, that's how we say welcome in Igbo language. Today, we present to you a single video that will equip you with the knowledge of the names of all the items in your kitchen and simple phrases and sentences you can make with them all. You own your kitchen. You need to communicate freely in Igbo language right in your kitchen. It comes with color codes and pictures that makes it easy for you to understand the names of all the items in your kitchen and communicate freely with them. I can assure you, at the end of this video, you'll be free to communicate in your kitchen without any hindrance in Igbo language. I am the Igbo tutor, Onye Nkuzi Igbo. Let's begin. Come to the kitchen or come to kitchen, which means bịa n'usekwu. As you can see from the color codes, this video is meant to give you a double advantage of knowing the meaning of each word and the phrases that you can make with them. So watching this video till the end gives you a double advantage of knowing Igbo words and Igbo phrases. Let's move on. So bịa n'usekwu is come to kitchen. Kitchen is usekwu in Igbo language. Let us cook food. Ka anyị sie nri. Let us cook food. Ka anyị sie nri. So food is nri from the color code. Ka anyị sie nri. Let us cook food. Bring pot. Weta ite. Bring pot. Weta ite. You can see that pot means ite in Igbo language. Weta ite. Give me plate, which means nyem afere. Plate means afere in Igbo. So nyem afere is give me plate. Take spoon, which means were ngaji. Were ngaji. You can see that spoon means ngaji in Igbo language. Were ngaji. Take spoon. Do you have sieve? I nwere nyo. I nwere nyo. You can see that sieve means nyo in Igbo language. I nwere nyo. Do you have sieve? Is cup available here? Iko ọ dị ebe a? Iko ọ dị ebe a? As you can see, cup means iko in Igbo language. Iko ọ dị ebe a? Clean the cooker. Hichaa ekwu. Hichaa ekwu. Cooker means ekwu in Igbo language. Hichaa ekwu. Clean the cooker. Where is water? Olee ebe mmiri dị? Water is mmiri in Igbo language. Olee ebe is two words that make up where. Olee ebe mmiri dị? Take away knife, which means wepụ mma. Knife is mma in Igbo language. Wepụ mma. Take away knife. Bring sponge. Bring sponge. Weta ogbo. Sponge is ogbo in Igbo language. Weta ogbo. Bring sponge. Is soap available? Ncha ọ dị? Ncha ọ dị? Soap is ncha in Igbo language. Ncha ọ dị? Is soap available? Hang it on hanger or place it on hanger, which means konye ya na mkpọ. Konye ya na mkpọ. Hanger is mkpọ in Igbo language. Konye ya na mkpọ. Put on blender. Gbanye ihe igwe nri. Blender is ihe igwe nri in Igbo language, the compound word.
ihe igwe nri, gbanye ihe igwe nri, put on blender. Put it in refrigerator, which means tinye ya n'ite oyi. Tinye ya n'ite oyi. Refrigerator meaning ite oyi in Igbo language. Put it in oven this time around. Tinye ya n'ite ọkụ. Another compound word, ite ọkụ for oven. Tinye ya n'ite ọkụ. Put it in oven. Open water tap. Open water tap. Gbapee ọnụ mmiri. Tap meaning ọnụ. Water tap meaning ọnụ mmiri. Gbapee ọnụ mmiri. Open water tap. Give me hand towel. Nye m akwa ihicha aka. Nye m akwa ihicha aka. Towel meaning akwa ihicha. Prepare the grill. Prepare the grill. Dozie uko igwe. Dozie uko igwe. Grill meaning uko igwe. Dozie uko igwe. Wash that pot. Sachaa ite ahụ. Wash that pot. Sachaa ite ahụ. Pot meaning ite in Igbo language. Sachaa ite ahụ. Bring kettle. Bring kettle. Weta ite mmiri ọkụ. Another compound word. Ite mmiri ọkụ meaning kettle in Igbo. Weta ite mmiri ọkụ. Bring kettle. Put plates in racks. Tinye afere na nkata. As you can see, place means afere. Tinye afere na nkata. Light up the cooker, which means munye ọkụ n'ekwu. As you can see earlier, cooker is ekwu. So munye ọkụ is light up. Munye ọkụ n'ekwu. Light up the cooker. Pour water into pot. Wụnye mmiri n'ite. Wụnye mmiri n'ite. Water meaning mmiri in Igbo language. Wụnye mmiri n'ite. Carry mortar to this place. Bute ikwe n'ebe a. Listen to the pronunciation. Mortar, ikwe in Igbo language. Bute ikwe n'ebe a. Are you still there? We are happy for you. It shows you like what you are watching. Please go ahead and subscribe to this YouTube channel. Like and comment below and let us know how to serve you better. Let's move on. Give me pestle. Nye m akodo. Nye m akodo. Give me pestle. Pestle meaning akodo in Igbo language. Nye m akodo. Pound it in mortar. Sụọ ya n'ikwe. Sụọ ya n'ikwe. Mortar meaning ikwe in Igbo language. Sụọ ya n'ikwe. Pound it in mortar. Wash the dishes. Sachaa afere ahụ. Sachaa afere ahụ. Dishes meaning afere and other things like that. Sachaa afere ahụ. Open food cabinet. Meghee igbe nri. Meghee igbe nri. Igbe meaning cabinet. Meghee igbe nri. Slice the vegetable. Bee akwụkwọ nri. Vegetable is akwụkwọ nri in Igbo language. Compound word. Bee akwụkwọ nri. Where is pepper? Olee ebe ose dị? Olee ebe ose dị? Pepper meaning ose in Igbo language.
Olee ebe ose dị? Where is pepper? Take red oil, meaning were mmanụ nri. Red oil, meaning mmanụ nri in Igbo language, a compound word. Were mmanụ nri, take red oil. Peel onions, which means kpechaa yabasị. Kpechaa yabasị. Onion, meaning yabasị in Igbo language. Kpechaa yabasị. As it boiled, meaning osugo. Osugo, some will say obogo. You can also extend it to osugofu, which means as it boiled, osugo so. Let's move on. Bring salt. Weta nnu. Weta nnu. Salt, meaning nnu in Igbo language. Weta nnu. Bring salt. Grind or blend melon. Gwee egusi. Gwee egusi. Melon, meaning egusi in Igbo language. Gwee egusi. Wash the fish. Wash the fish. Sachaa azụ. Sachaa azụ. Fish, meaning azụ in Igbo language. Sachaa azụ. Prepare stockfish or prepare the stockfish. Dozie okporoko. Okporoko, meaning stockfish in Igbo language. Dozie okporoko. Peal yam. Peal yam. Bachaa ji. Bachaa ji. Ji, meaning yam in Igbo language. Bachaa ji. Peel yam. Measure 2 cups of rice. Tụnye iko osikapa abụọ. As you can see, rice means osikapa in Igbo. Tụnye iko osikapa abụọ. Sieve it. Yọchaa ya. Sieve it. Yọchaa ya. The colors will tell you the meaning of each word. Yọchaa ya. Sieve it. Pour it into hot water. Wụnye ya na mmiri ọkụ. Wụnye ya na mmiri ọkụ. Pour it into hot water. Ọkụ, hot water, mmiri. Blend or grind tomatoes. Kwọọ tomato. We couldn't have a direct interpretation of tomatoes in Igbo language, so we borrow this word. Kwọọ tomato. Fry it. Fry it. Yee ya. Yee ya. Listen to the pronunciation. Yee ya. Fry it. Yee ya. Mix flour. Mix flour. Gwọọ ụtụ ọka. Gwọọ ụtụ ọka. Flour meaning ụtụ ọka, a compound word. Ụtụ ọka, flour. Gwọọ ụtụ ọka. Pour it in. Pour it in. Wụnye ya. Wụnye ya. Pour it in. Wụnye ya. Wụnye ya. Cut meat in bits. Berie anụ obele obele. Berie anụ obele obele. Meat meaning anụ in Igbo language. In bits, obele obele. Put off cooker fire. Or put off cooker fire. Gbanyụọ ọkụ ekwu. Gbanyụọ ọkụ ekwu. Put off cooker fire. Gbanyụọ ọkụ ekwu. Tidy up the kitchen. Dozie
usoekwu. You've known already that kitchen is usoekwu. Dozie usoekwu. Dozie usoekwu. And finally, as we finish our cooking, dish out food in plates. Tinye nri n'afere. Tinye nri n'afere. On the screen are videos we recommend for you. We think they'll be very useful and helpful to you. Click on any of them and watch right away. Thank you for watching. God bless you.